Já, velkomin í annað þátt af Tveir fellar og ég heiti Einar. Já, og ég heiti Óli Þorbjörn Guðbjörnsson og í dag erum við frábæran gest, það hann Andri. Blessaðan Andri. Já, takk fyrir að mig. Ég bara spenntur og kíkja í eitthvað stúdíu og Já. Spjalla aðeins við ykkur. Eru farið í podcast aður eða? Nei, ekki podcast, bara viðtöl og Viðtöl, einhver útvarpsviðtöl. Já, útvarpsviðtöl bara, Rúf, Stöð 2 og Nice. Og alls konar þannig sko, en ekki þegar svona podcast. Nei. Þetta frekar nýtt. Það gaman maður. Alltaf já, gaman í podcasti sko. Svolítið chill og svona. Það það sko. Við erum með í einhverju stúdíó, í félagsmiðstöði á Selfossi. Já. Og Andri, þú hefur unnið fjóra sinnum, hvað það maður ekki Íslandsmeistara? Já. Íslandsmeistara, jú. Íslandsmeistara til fullur eins. Í skilmingum? Já, alveg rétt. Alveg rétt. Skilmingum. Hvenær byrjar að reyla skilmast? Já, æfa skilmingar. Byrjaði í ólympískum skilmingum þegar var hann að 7 ára. 7 ára? 7 ára, já. Sæll. Já, ég kefti á mitt fyrsta mót var bara í Danmörku á Norrlandamóti. Og víst, ég var endar 7 ára, ég vissi ekki mikið hvað var í gangi, sko. Já. En nú víst, ég myndi segja að ég fekk svona passion fyrir helistánum táningsárum. Það er skilvist að þegar ég var 16 ára, þegar hann skilur fyrsta Íslandsmeistaratitil. Og að þetta var skilur veturinn sem byrjaði að vesla og skilur og ég bara wow, ok, þetta er alveg sitt sem ég til í að gera skilur. Já. Þannig að ég myndi segja að það var svona turn on point hjá mér sko. Já. Þau byrjaði að vesla? Já, þetta var veturinn 2016. Var eitthvað sér ástæð af hverju byrjaði að ræfa skilmingar eða var það bara út að... Já, veist, að máli segja að ég fekk alveg, veist, pressure frá pappa og svoleiðis, það hann kefti með landsliðinu. Já. Kefti ólympíuleikunum í Seúl 1988 og kefti og var heimsmeistari með liðinu sko. Já. En hann kefti það fyrir Búlgari og veist, og ég vantala fengi bara mjög mikið stuðning frá honum og feti fóts bara hans og en sko ég vantala að keppa fyrir Ísland skilur og markmið mitt skilur að komast ólympíuleikuna og vinna leikuna ekkert tímann fyrst Íslendingur. Það væri svakalegt sko. Það er markmið sem ég skrifa á blaði þegar 5 ára sko. En að það er svona the ultimate goal, skilur. Já. Er þetta mikið í markmiða sæningum? Já, alveg smá, sko. Það veist, ég bara, veist, set mér ofta skammtíma markmið fyrst, skilur, áður en ég fyrir langtíma markmið, skilur. Já, gerðu það bara í bók eða? Svona... Já, veist, get ég bók, kannski notes. Já. Notes og, veist, og svo hefur búin á skammtíma markmið, þá bara ok, og svo núna bara langtíma, skilur. Þannig skammtíma markmið bara skilur að vinna eitthvað eitt mót og víst, langtíma að víst, komast þærra víst, á heimslista og svoleiðis, sko. Já, en þú varst í Vestló þá? Hvað sagði? Þú varst þá í Vestló? Ég var í Vestló, já, ég kláraði hann að voru í 2019. Já, og það ekki bara gegja það? Það var fínt, sko, víst, þessi 3 ár voru ekki dega, víst, þetta voru fín ár, ég var samt meira fókus á skilmingar og þess áttar skilur. Ég var skilur ekki svo social að þeim punkti skilur. Mm. En skilur, eftir þessi 3 ár þá myndi ég segja skilur að ég var komin út þessum kassa skilur. Mm. Og víst, þá byrjaði að ferðast shit, kom ég bra. Fuck. Og tók skilur ára pási að keppa öllum heimsbyggamótum og heimsmeistarmótum og hafa geggja skilur, kynnast nýju fólki og þá hefði farin út úr skilina skilur. Í skilur. Og víst, það hefur gefið bara geggja confidence og allt sko. Leiðist þér Jó, valdið þetta með vesa. Svo, er þetta farin? Að ég koma? Nei, er þetta farin heim? Já. Ha? Nei, Óli, hann er ekki farin heim. Bless. Þetta er í pyrstu, nei. Ha? Nei, ég er hvað sagði? Ha? Hvað er mikið eftir mér þar? Vorum við lafra að byrja sko. Vorum við teknikul. Einar sullaði vatni og svona. Já, það er teknikul tipkundið. Við sjekkum bara okkur eftir kortir til að henda honum í setið. Já, já. Eða 20 myndir að kassa yfir. Þeir ráðu þessu? Við hringjum mjög um þær. Þeir eru stjórnir. Já, jessu. Já, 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 já. Haldið að hann bara að spila piano og okkur. Já, allir að loka. Herra, Vestló. Nei, hérna við langa að spyrja. Þú byrjaði og þú er búin að vinna 4 sinnum. Já, 4 eftir á bara. Það er nokkuð gott maður. Já, það er ekki sko. 4 sinnum. Og hvernig virkar reglunum í skilmingum? Er það bara, þú veist, ef hún er það pota í hinn eða Skilmingar eru skipt í 3 sverð, högg sverð,
stungusvör og lagsvör, þú veist, það er bara höggsvör á Íslandi. Já. Það er svo fámennskilur, annar, þú veist, þú ert að reyna að höggva andstæðingin, og veist, skotmarki allt frá að mitti, og svo erum við tengdið, skilur, á búningu með rafmagni sem kemur ljós, skilur. Og svo eftir það að fara yfir, skilur, fullt af reglum hver undana, þetta er alveg frekar flókið sitt, skilur, til að byrja með, skilur. En, skilur, alltaf gaman að prófa, skilur, verðum alltaf að fá fullt af byrjundum og svo leis. Og ég er að þjálfa líka að hópa, sko, eftir tvisvar viku, frá 5-6, þannig að það er nóg að gera, sko. Já, ég man, ég held alltaf að skilmingunum væri bara svo starfa, sko. Já, veist, það er margir sem alltaf það, sko. Það er mjög pirrand að fá hann í krakka, sko. Skal ekki ljúga þeim, nema ég reyna svona að breyta hans viðhorfinu á þeim, sko. Já. Hvernig það myndir lýsa skilmingum? Sem að vera að selja, eitthvað til að koma á. Þetta er eina andri businessmenn, seldu skilmingar. Seldu skilmingar, já. Þessi, ég myndið að segja að þetta sé bara sport fyrir, já, veist, þetta er magna sport og, veist, ég vart mjög ákveðin og, veist, og vill prófa nýtt, skilur, og ferðast heiminn, keppa og, skilur, gera það sem elskar og þetta endala sign up, sko, 100%, sko. Mm. Geða bara gegja fólk í þessu og, og, veist, þetta er alveg teimi og allt saman, sko. Hefur einhvern veginn verið með kynningar svona í skólu með eitthvað, skilmingar og... Nei, reyndar ekki, sko, en ég gæti komið fyrirlestur í skilur, hvernig að ná áringar í íþróttum og svoleiðis. Já. Það gæti verið að komið vetur, aldrei að vita, sko. Já. Hvernig fara æfingar eiginlega fram í skilmingum? Við erum bara að æfa á Lögðasvelli og KFC undir stúkinni að Baldursæ. Við erum að fara á bara aðstöð þar, við erum í reistur á sal sem pabbi lagaði til skilur fyrir 10 árum og frábær staðsetning og og veist, ég er alveg 5-6 sinni viku og veist, ef ég er ekki í skilmingasalunum þá er ég í ræktinni skilur með einhvern þegar að vinna í líkamlega forminu og allt annað skilur. Þannig ég myndi að segja að every day skilur er bara grind, sko. Grind, hard work, sko. Þetta er bara marathon, sko. Þetta er ekki spretlik, sko. Veitir hvað það eru margar æfingar á viku í þér? 5-6, sko. Já, næstu every day, sko. Sæll, en það er ekki núna, þar við? Og það er COVID? Núna er ég taka bara mjög meira rækt, sko, en ég er alveg Það er bara alvöru. Já, ég fæði sem miklu meira personal time núna, sko, sem er bara fínt, sko. Já. Það er hægt að fara í atvinnumennsku í þessu, þú veist alveg, það er alveg. Ég veist, það er engin svona actual atvinnumennska, nema ég er að keppa skilur með besta skilming fólk heimi, ég veist, ég er að keppa móti heimsmeistarmótum og móti heimsmeisturum, skilur frá Suður Kóreu, þeir eru bestir í þessu og ég er búinn að vera að keppa móti þeim og ungverjum allt, sko, en ég, veist, ég er alveg kominn á hæsta lík núna, sko. Og veist, núna er bara hann að viðhalda, skilur, og vera bara consistent. Þetta sem ég consistent sport, sko, að þetta er heimslisti, sko. Þannig að ef við skilur nærð góðu árangur einu móti og nærð hinu, skilur, þá missur stigi, skilur, ef hann að verra hinu móti, skilur. Já. Þannig að þetta er bara, fucking, þetta er bara upp og niður, skilur. Já. Hvað myndir þú segja sig besti staður sem við fara á með skilmingu sem að keppa? Besti staður? Það er alveg margir. Ég myndi segja, ég fór í janúar til Kanada í Montreal, sko. Það var kekið, sko. Það er enda að hafa vetur á mínus 30 bara easy. Já, sæll. Skýði? Já, þetta er ekkit vetur eins og vetur á Íslandi, sko. Þetta er alveg hrikalegt, þannig að þetta er bara frábært staður, sko. Frábært fólk og allt, skilur. Hann tala frönsku, hann og en ég kann ekkit því, sko. Hann tala vanda ennsku líka, hann og já, þar skilur við og svo bara fullt öðrum stöðum, skilur. Gekki að fara til Budapest, skilur, til Ungverjalands. Það er svona my second home, skilur. Ég fer ofta hann að æfa og Já, svona í camp þá... Já, training camp, sko. Og svo líka bara að flipa á djama, sko. Ert þú ekki en að þú ert, fóldreinir er búlgarar? Búlgarar. Já, bara búlgari. Þannig þú ert 100% búlgaríu maður, já. Já, búlgarskjörur, ég fætur hér, skilur, allan upp hér. Já, já. Og veist, ég kann bara tala á búlgari, sko, ég kann ekki að skrifa og lesa, sko. Það er náttúrulega allt öðru sér letur en okkar alfabet, sko. Já. En veist, það er ekkert mál að tala við ættingja og ömmu og af og alltaf, sko. Þannig að það er bara fínt, sko. Er mikið að skilmingu þar, að? Já, það var á sínum tíma og pappi var mjög meira, sko. Það er samt, það er alveg þó nokkur góði núna, sko. Þannig að ég fer ofta að æfa hana, sko. Veist, ég skráður í klúpa hana tæknilega, þannig að ég get verið að keppa hana líka. Á svona national competitions og stöf, sko. Það var að skrifa undir Godfire þá núna, eða ekki? Já. Hvernig er það þá með þig? Er það eitthvað skilminga þá bara? Já, veist, ég er sem sagt kallaður á Godfire, fansfire, sko. Þannig ég kem bara með, veist, bara positive og motivational content, skilur, bara fencing content. Já. Og svo líka bara eitthvað skemmtilegt personalett, skilur. En veist, við nefnum bara að fá eins og marga platform og við getum, skilur, með mismunandi, skilur, veist,
mismunandi fólki skilur, fólk sem gerir mismunandi hluti í eitt tím skilur. Já. Sem er vantala bara að gegja skilur. Sem er snild, já. Já. Að gegja svo. Já. Ef hendur okkur í fæla að spyrja? Já. Hlustandi spyrja? Við fengum nokkuð spurningar á Instagram síðast frá ykkur eða frá hlustnum. Já, endilega sko. Og hörðu, hvað sem er sko? Má sjá, ég með þetta tölunni. Já, fyrst spurningin, hefur þið gaman að Star Wars? Eða síðast þið röglega eitthvað skilmikadótt? Og, og ef já, hvaða mynd er best? Já, veist, Star Wars er vantala eitthvað sem maður álustu upp með sko. Já. En þú veist, ég horfa alla myndirnar. Ég myndi ekki segja nýju myndirnar sem my favorite sko. Ég myndi segja bara the classic sko. Fyrstu fjórar. Já. Var ekki ekki þar. Ég held að það segja bara bestar sko. Ég held ég segja ekki með eitthvað one favorite sko. Ertu mikið bíómynda maður? Já, alveg svo sem sko. Ég er meira komedi hliðinni sko. Komedi er náttúrulega best. Ég get alltaf hent í Got Life skilur, In Betweeners skilur, Superbad og allt annað sétt sko. Ace Ventura hefur síðan. Já, Jim Carrey, jú, það er vantala klassik sko. Alveg snillt sko. Ég er komið til maður sko, veistu, mér fílar alveg action skilur, kannski action í bíó, nema ég er ekkert mikið fyrir að horra ekki action myndir heima sko. Með. Já, þetta við fengum meila svar við þess aðan, en hvernig reglunar í skilmingum, það var bara, eins og bara stig fyrir ofan mitt eða ekki? Já, svona, veistu, skotmarki skilur allt fyrir ofan mitti. Já. Líka haus, eða? Já, við erum með grímin skilur. Já, ok, þannig það má. Já, ég held það mætti nefnilega ekki sko. Það er hausinn líka sko. Já, ok, ég var að miskila það. Og já, skilur ég. Og svo fer bara eftir hver er í árás sett skilur ég og hver er undan og svo getur maður að tekja vörð skilur, maður getur varð svo ég tekja vörð svar skilur ég. Já. En skilur ég, þetta getur líka bara feilist með þetta á mínu grammi skilur ég. Ég er að setja fullt á skilmingavídeó skilur það kannski útskýri betur skilur. Það er erfitt að tala um það skilur þá gæn bara what skilur. Já. Maður þarf alveg að sjá þinn person skilur. Já. Og hver er áhugamálið fyrir utan skilmingar? Já, það er alveg þó nokkur sko. Ég myndi segja körfubolti sé alveg my second passion sko. Talandi körfubolta, við erum að búa til körfubolta lið sko. Godfari team sko. Nei, já. Jú, ég og Guðjón erum komin með leikmenn og allt, við erum bara að fá leyfi sko. Það er cool. Og spila í þriðju deild karla sko. Það er nett. Það var ekki ekki sko. Ég er eins og ég búin að segja, ég hef mikinn áhuga skilur. Búin að spila skilur NBA töluleiki og horfa NBA skilur og bara núna er Playoffs Finals gangi, ég horf okkur einasta leik skilur. No. Saman hvernig hann byrjar skilur, byrjar klana eitt og allt skilur. Og allt fer oft út í körfu bara að leika mér og... Og já, ég myndi segja það sem mitt helsta áhugamál skilur, svo erum vantarlega fyllt af öðrum skilur en... That's svona my second passion sko, for sure sko. Þú mikið körfubolta? Nei, ég er bara ekki íþrótta maður sko. Já. Nei. Ég myndi aldrei. Það er svo geggja samt að vera. Ég veit ekki alveg með æfingar körfubolta, mér finnst ógeðslega gaman að fara vinir mínum út í körfubolta sko. Það er gaman. Ég segi það sko. En ég nenni ekki að horfa á íþrótti sko. Ég veit bara að spila þér. Ekki, ég horf mjög mikið á fótbolta sko. Já, ég var alltaf meira í boltanum sko. Og svo bara, veist, þegar ég byrjaði að horfa á körfi skil. Þá var ég bara fastur í það sko. Já. Herri, það er eina ennina. Og það er hver uppáhalds maturinn? Þetta er alltaf svona classic spurning hjá okkur. Alltaf hver uppáhalds maturinn? Já, já. Hver er eins og alveg chicken wings sko. Kjúkling og vengir klika seint sko. Ok, ekki, hvað þú séð það? Nei, bró, það er húter sko. Húter? Húter sko, húter sem New York klikkar aldrei sko. Hefur þú komið til New York? Já, þú með New York kúið. Já, ég fætti New York alveg átt að til nýju sinnum sko. Já, New York er geggjastæður. Ég hef aldrei verið þangað. Fættir LA? Já, ég fór líka til LA sko og geggja sko. Fórstu í Chinese Theater? Í New York? Nei, í hérna LA. Nei, ég tók bara quick stop sko, ég ætti bara leiðin til Las Vegas sko. Já, ah, ok. Þannig að ég fór bara... Vegas, var það gamblega? Ég var 16 ára, ég reyndi að kemur góða sögu núna sko. Ég er bara í lobbyinu sko, 16 ára bara. Ég var endalega ekki mega, ég var endalega geti ekki selja mér bú skilur, ég var bara með kók, ekkit brandi. Og þannig að... Og ég er bara kassanum skilur, vinn $200 að teka nú út skilur og löggan er að sko svæði, ég var... Sennan ég var svona leik. Ég meina að þetta er $2 sem ég vann sko. Ég er bara að kassa út strax sko. En veist, ég fór alltaf með pappa í blackjack alltaf sko. En veist, maður þarf bara að fara næsta auður á mánu 21 sko. Tæk nokkra fæla með mér sko. Komið þið ekki bara með það? Ég kem með það sko. Alla daginn. Ég segi bara, já, hann við með honum. Nei. Já, faktisk. Hvað mótil eru þið? Við erum nú 16 nýbyrjaði frá mér sko. Já, ok, það er alveg langt í vega, sjöfjör. Þú ert nú núna. Já, nú núna, já. Bara eitt ár. Það er eitt ár sko, ámæli í apríli sko, minni en ár sko. Eigi líka. Þetta er hrútur það? Já. Já, hrútur niður kunnenda sko.
Já, já, skilmast. Er ekki bara stig bara eða potar í hinn? Já, potar. Eða snertar hann skilur. Snertar hann bara. Það er ekki stig skilur að fyrir eftir, svo, úst, ef þitt ljós kemur bara á, það er vantala bara þitt skilur í stig. Mm. Ef kemur bæði ljósana fyrir eftir reglunum skilur. Ég sá einhverja svakalega mynd á Instagraminni það svona hoppa. Svona, hva, er það eitthvað vörn? Það er mikið að þeim sko, þetta er maður signature sko. Maður signature second parry skilur, hoppa og take second parry skilur, blokka svarið. Gaman því skilur. Það er nokkar myndar því. Það er svona sjó, er það já, svona? Já, bara, það er bara smá fyrir fans. Já, ok. Það er ekki það því skilur, maður þarf að hafa gaman að þessu líka skilur. Já, já. Maður annars að let loose skilur. Já, já, já. Veist það, ef þú kemur að horfa með live skilur, þú sér alveg mjög rugla öskra og... Já, já, við sáum það, það öskra alveg. Það er bara stemming, ekki? Þetta er stemning, sko, heil mikið stemning, sko. Það er allt svona bara hvað er alveg margir, þú veist hvað er leikinni langir? Þetta eru útsláðu kefnir upp í 15 stig og það er pása upp í 8 í einu myndu. Og en reyðalega kefni skilju, öll mót byrja á reyðalega kefni skilju, við erum hérna 67 manns í reyðali og það skilja mannst allir upp í 5 skilju. Sem er alveg fangin lítið og það er alveg fangin concentrate skilju, mátti ekki gera eitthvað crucial mistakes. Og svo fer vandal eftir hvað þessu marga vinninga þú vinnur. Hvernig þú raðast upp eftir í útsláðu kefni skilju. Ef þú ert númer 1 skilju eftir reyðalana, þá vandal eftir bara númer 1 skilju. Fyrir bara beint í 64 mann útslit skilju. Og skilju, og svo líka ef þú vinnur yngan í reyðalana, þá er það bara úr kefni skilju. Var þannig að vinna 23 af allana, sko. Já. En veist. Hvað þarf maður eiginlega til að vera góður skilmingamaður? Ég hefði sér bara heil mikið af öllu sko. Þetta er ekki skilur eitthvað eitt ákveði skilur. Ef skilmingar er kallaðu líkamleg skák sko. Þetta er bara veist, mindset, ákveðin skilur veist, er liðugur veist. Ég myndi aldrei segja þessi eitt faktor skilur. Ef ertu með bara balans af mjög góðum hlutum skilur, þá myndir við ertu geggjari sko. Veist, það er ekki eitthvað þetta er mjög skrítið sport skilur. Þetta er ekki endalega því skilur ef að sem svo skilur, ef æfir þá verður kannski ekkert bestir heiminni skilur, hinn getur bara chillað skilur og mætta móti unnið skilur bara það mindset skilur þú verður að vera skilur, þú verður að lesa hinn anstæðing skilur, lesa hvað hann er fara að gera skilur svo mikið það, svo mikið augnablikin sko missir smá concentration og það getur skilur það getur bara sagt það hvort þú sé heimsmyndar eða ekki heimsmyndar skilur. Og hvernig nær þú einbindingu? Ég hefndi að segja bara fyrir mót skilur er ég bara heima, peppa mig gang blasta smá, smá tjón skilur. Hvað er listá? 21 Savage, Gunna. Er það hiphop eða? Það er hiphop sko. Yes, það er hiphop. Polo G er maður favorite núna sko. Það er bara hard hiphop. Og svo setja ég bara í heyrnartólunum fyrir skilur. Teki skilur og veist, ég er bara þegar mætið skilur á svo eða skilur þá er ég locked in sko. Ertu þá með svona tónlist, ertu með svona walkout, eða svona basically? Já, ég er ég með þannig sitt. Hvað myndið segja walkout tónlistin, þú verður svona, þú verður að vera í bara alveg fókus og já, það kemur svona gírin. Ég sagði skilur Polo G. Hvað er það? Polo G, hann er rappari sko, hann er kegir. Já, ok, ok. Þið geta lísta á Post Malone? Jú, hann er fýt sko, ég sem Sam Smith Flóna líka, Flóni er big fan sko. Ertu svona lísta mikið á Flóna sko. Ertu ekki old school eða? Ekki á game day sko. Ég er ekki old school game day sko. Er ekkert Eminem með eitthvað svo liðis? Nei bro, nei, none of that sko. Því miður sko. Ég er meira fyrir the new generation sko. Já. Ég fíla það sko, ég fíla triplet. Hann er the new generation. Ég er the new generation sko. Hvað er að erfiðast að við að vera að æfa þessa íþrótt? Ég myndi segja bara að geti verið mjög þreytandi skilur eða ertu með mót í einni borg skilur og svo ertu fara að keppa næstu vika eða það næstu vika í aðra borg skilur bara sem þreyta skilur að ferast á milli og ferast með töskunnar og allt skilur þetta er bara, veist, þú gleymir hvað þessi þreytandi er svo ertu bara búm, bara fer bara heim og rotast bara í rúminu bara. Ég lenti bara í það, ég var on the road skilur í 6 mánuði, kem heim skilur. Ég held ég að ég tekið 15 tíma svefn sko. Já. ég bara, veist, tók bara heila viku, ég lær bara sofa sko. Ertu búin að læra ykkur, ertu með ykkur tips fyrir fólk sem er alltaf að ferðast í flugvélum það? Veist, hvað bara, gerir þú svona, hver er rútínan? Bara kaffi? Já, ég er alveg mikill koffin maður skilur, en bara take rest skilur, hvíld á milli æfingu, líst, fara líka út að skemmta þeir skilur. Veist, ég er svona work hard, play hard, veist, kind of mentality skilur. Veist, ég er á brautinu og er að keppa skilur, þá er ég bara að hugsa skilur að keppa. En ef ég er að skemmta með vinur, þá er ég bara að hugsa það skilur. Já. Þetta er bara svona jafnvægi skilur, ég veist, ég minnst alveg gaman að vera með boys skilur.
Þannig ég myndi segja að mikilvægt það er jafnvægi og ekki þurfa að blanda einu í annað, skilur við. Ok. Hvaðan færð þú þinn innblástur? Eða ertu kannski ekki, jú, ertu með, ertu kannski pappi þinn að er það? Já, og svo líka, bara frá, já, mjög mörg idol, sko, í íþróttaheiminu yfir höfu, sko. Bara í körfu og allt, sko, Kevin Durant, sko, hann myndi fá mikið innblást frá honum, skilur við. Mm. Ég myndi að hann sé uppblást körlutmannar minn og allt sem hann er að leggja upp fram, skilur við, ég teki það alveg inn á mig, skilur við, og sé bara championship mentalin sem hann fær, skilur við, og reyna að læra frá því, skilur við. Þannig ég myndi að segja, ég er að segja alveg að læra frá miklu fólki, skilur við, þetta er ekki bara að koma frá mér eða pabba, skilur við, auðvitað var andalega kemna frá mér líka, skilur við, en ég myndi að segja að það hjálpa alveg til að fá þetta frá öðru fólki líka, sko. Og líka bara henda, skilur við, gott spjall og bara, veist, lífi við höfuðið, ég var andalega bara gegja, sko. Mm-hmm. Hvernig lítur bara eldsnögt bara framtíðin út? Er hún hvað? Fimm ár frá mér? Segjum fimm ár, já. Kannski fimm ár, já. Eða bara morgun? Nei, mörgum ár, sko. Ég er í tæra, sko. Þá vill við er að koma með heimsmeistara titil og kefa nokkrum leikum, sko. Ég vil bara, veist, build a legacy, sko. Create a legacy in a moment, sko. Já. Það kvót sem ég er búin að vera að styðjast við í gegnum seinustu ári, sko, veist. Allt getur gerst in one moment, skilur, nema getur ekki haft legacy til að baka upp, skilur. Það mm-hmm. gengur ekki upp, sko. Man getur verið góður einu móti, nema þú verður ekki, víst, the goat, ef við erum eitt mót, sko. Þannig ég myndi segja að, já, eins og segja, bara vera búin að keppa á leikunum og vinna kannski heimsmyndar titil, það var alls ekki slæmt og ég, víst, myndi fara full force í það, sko. No doubt, sko. Já. Það var allir þessu bara góður hérna, núna. Hei, það er með þetta, það er kannski eitthvað með náttur. Já, eitthvað sem vilt koma á framfæri. Veit það, ég bara... Bara, þið finnir mig á Instagram og... Já, ég get endilega að fóla með Instagram, Andri Matev og... Sjá bara meira á skemmtilega content þar, sko. Já. Og svo, já, bara njóta lífsins og... Og já, vera með vinum. Já. Hei. Takkjala. Það bara takkjala fyrir þennan þátt.